Cuide a minha filha terçou naquele modelo, dia de quê? De lavar os panos de bunda, minha filha. Aqui na minha cidade é feriado, mas a dona de casa não feria por cá, minha filha. Hoje tinha bastante pano de bunda para ser lavado. Brincadeira não, minha filha. 6 dias sem lavar roupa. Mas, mulher, por que que você deixa as roupas acumular, minha filha? Lava a roupa todos os dias. Se eu tivesse água bastante para me lavar minha roupa todos os dias, eu lavaria todos os dias. Mas não tem, minha filha. Aqui eu dependo de água da rua, né? E é assim, o dia que vem água, eu lavo roupa. Porque a água, geralmente, aqui na minha cidade, ela vem à noite. Então, durante o dia, eu lavo a roupa. Lavo tudo as roupas. Lavo tudo que tem para ser lavado. E à noite, abastece a caixa. Não tem lógica de eu ficar lavando roupa todos os dias, minha filha, porque não tem água. O importante é que amanhecemos com saúde e o resto é resto, né, minha filha? Eu tô por cá na luta, minha filha. Já coloquei a primeira batida de roupa na máquina. Agora eu vou estar por cá lavando o tanque bem lavadinho, né, minha filha? Antes de poder enxaguar as roupas. Para esse vídeo ter ido hoje, terçou. Mas eu tava tão cansada. E também não é isso, minha filha. Tô sem internet por cá. Tô só no dados móveis. E meu dados móveis tá lento. A internet daqui de casa caiu. Sinceramente, caiu. Meu marido já tinha pagado a parcela, né? A parcela não. A internet. E simplesmente a internet faltou por cá. E quem grava precisa de internet, né, minha filha? Aí eu tive que dar uma saidinha, ir lá pra casa da vizinha, para poder pegar a internet, para poder, né, tá editando o vídeo. E o vídeo vai ser solto para vocês amanhã, né, meio-dia, que é quarta-feira. Mas eu queria ter postado hoje para vocês, que o vídeo, o canal não ficar sem vídeo. Vocês sabem que eu sou gaga, né, minha filha? Tu peço na palavra. Aí eu vou encher os tanques aqui, minha filha, e vou colocar o amaciante. Mas, mulher, tu coloca amaciante nas 3 águas. Desse jeito que eu aprendi, é desse jeito que eu faço. Então, eu coloco nas 3 águas o amaciante, minha filha. Cada um tem o seu jeitinho de lavar os panos velhos de bunda, né, minha filha? Meu jeitinho é esse. Cuide a minha filha, lembrando, nasceu linda e bela, mas não foi de riqueza. Não, minha filha, foi de boniteza, não sei da onde. Então, arregaça a manga por aí, que eu vou arregaçar a manga por cá, embora lavar roupa. Ah, mulher, já lavei minha roupa. Vai lavar os pratos? Ah, mulher, já lavei os pratos. Vai faxinar os armários. Ah, mulher, já faxinei. Mentira. Se levanta e vamos logo faxinar juntamente comigo, minha filha. Hoje eu amanheci ligada no 230, nem 220 não foi. Hoje aqui não faltou, foi serviço, minha filha. Depois que eu terminei de lavar os panos de bunda, eu cansei, minha filha. Porque vocês sabem, grávida de 22 semanas, completei 22 semanas. Então a gente cansa automaticamente bem rápido, né, minha filha? O que dói é as costas e as pernas e os pés. Que dói bastante nele, minha filha. E vocês que estão grávidas por aí, deixa aqui nos comentários. Qual parte do seu corpo que dói mais quando você faz uma faxina ou quando você vai lavar a roupa? Diga aqui pra mim nos comentários, minha filha. Eu quero muito saber. E eu vou tirar aqui a primeira remessa, né, minha filha, pra botar a segunda remessa. E é isso, minha filha. Eu vou colocar uma musiquinha pro vídeo não ficar tão enjoativo. Só que a minha voz linda e maravilhosa. Depois eu volto narrando aqui mais um tiquinho pra você. Cuide a minha filha. Lembrando, nós nasceu no berço de pobre. E não no berço de ouro, minha filha. Então, bora luta. Porque sem luta, não há vitória. As coisas não caem do céu se você não lutar. Buscar por ela, né, minha filha? Eu tô aqui na luta. Tenho um sonho. Eu creio que Deus vai realizar no tempo certo, na hora certa. Que é de crescer na plataforma aqui do YouTuber. Para dar uma vida melhor para os meus filhos. Porque o objetivo meu é os meus filhos, que são tudo para mim. E é isso, meninas. Então, bora lá. Eu abaixei o short aqui, porque tava apertando e o neném tava chutando muito. Aí, por esse motivo, minha filha, eu abaixei o short, né? Por nada não, viu? Depois eu aumentei o short de novo, porque o neném já tinha sossegado um pouquinho, minha filha. Então é isso, bora lá. Cuide a minha filha, embora simbora.
up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Spending the night in Dixon, 60-odd miles from a plan. Is it too late to learn to listen? Too late to be less a man? How many yesterdays are between us now? How many yesterdays are between us now? Carried it on, cobbling miles as we go, a line at a time, or a sad swan song, offering up purple prose. And I'd find you if I could, invite you to the final act. But I think it's understood nothing good can come of that. How many yesterdays are between us now? How many yesterdays are between us now? Yesterdays are between us now. Maybe I'm weak, but it took half a year to get over you, over you. Or maybe I'm good at pretending that I moved on. I don't. We got a lot of the same friends, and soon enough there come a weekend when we just not bring it up.
eu tô sem opção de música, por enquanto. Então, minha filha, já tô na segunda, parece que na segunda remessa de roupa que tô torcendo pra poder estender. Mulher, a sua máquina que faz tudo, minha filha, estragou. Minha máquina estragou, estou lascada e mal paga. Mas é isso, né, minha filha? A gente tem que lavar os panos velhos de bunda, não pode deixar juntar mais do que já tá juntado, né? Vou ter que lavar. Mais pra frente, eu vou ver se eu consigo comprar uma centrífuga da pequena. Somente mesmo ali pra torcer as roupas pra mim. Depois que meu busto estiver maior, vou ficar mais cansativa, né, minha filha? Pra lavar os panos velhos de bunda. Aqui que eu tô bem ofegante pra narrar o vídeo. E olha que eu tô sentada aqui no sofá, narrando o vídeo pra vocês. Mas estou bem ofegante, minha filha. A vida da dona de casa não é fácil. Ainda tem gente que fala... Ah, passa o dia inteiro dentro de casa sem fazer nada. Quem dera, né, minha filha? Só se a gente tivesse nascido num berço de ouro, aí sim. Passar o dia inteiro dentro de casa sem fazer nada. Porque tem o quê? As empreguetes, né, de plantão. Porque a empreguete daqui de casa sou eu. Quem lava roupa sou eu. Quem lava louça sou eu. Quem limpa a casa sou eu. Sou eu. Não nasci no berço de ouro, né, minha filha? E é isso. Embora. Que tem muita coisa por cá pra fazer. Cuide a minha filha. Embora. Yeah. Now you got me out in the deep. Feeling I'll be wrapped around your neck. When you burn me out like a cigarette. Yeah. Drifting in the city, no sleep. Don't know where we headed for next. Maybe we should get lost in a sweet escape. You tease me and you touch me. I'm going crazy about it. Keep saying that it's nothing. So tell me what to do. I'm losing all my cool. Feeling like ain't nobody else around us. Ain't nobody else around us. Got me breaking all my rules. It's only me and you. Feeling like ain't nobody else around us. Ain't nobody else around us. Yeah, tell me lies like you mind. Crazy how the time flies. We be getting sky high. So what? Hey, no rush. Hey, turn the lights out. Do you wanna level up? Baby, let me fill your cup. We'll be out of here. Do you wanna take it slow? Just let me know. You tease me and you touch me. I'm going crazy about it. Keep saying that it's nothing. So tell me what to do. I'm losing all my cool. Feeling like ain't nobody else around us. Ain't nobody else around us. Got me breaking all my rules. It's only me and you. Feeling like ain't nobody else around us. Ain't nobody else around us, yeah. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby. Don't wanna overthink.
some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Maybe I'm weak, but it took half a year to get over you, over you. Or maybe I'm good at pretending that I moved on. Cuja, minha filha, voltei por cá pra narrar. Minha filha, eu tô colocando as peças do ventilador dentro da máquina, mas já terminei de lavar as roupas. Só ficou essas aqui no tanque pra eu terminar de enxaguar e torcer, minha filha. Aqui não para não, minha filha. Tô dizendo, lavei meus 3 ventiladores, porque aqui em casa são 3 ventiladores, lavei todos os 3 ventiladores, minha filha. E vamos embora, porque aqui não dá pra parar não, minha filha. E o vídeo tem que ser narrado por feriadão, por cá, e as pessoas querem que ouvir suas músicas, e com razão, né, minha filha, porque é feriado, estão descansando, aí coloca aquele lazer que é a musiquinha, né, minha filha. E é isso, minha filha, embora. Aí eu tava por cá, torcendo as minhas roupas, com as minhas colunas já doendo, né, minha filha. O meu menino mais velho tava aqui me ajudando a desmontar os ventiladores. E é isso, minha filha, embora. Cuida na fuga, porque serviço é o que não falta por cá. Bora. Tem hora que eu dou uma paradinha, põe a mão nas costas, minha filha, porque a dor é grande, viu? Não. Minha filha, depois que eu tirei aqui, eu vou estender essas roupinhas aqui. E já vou colocar aqui as peças do ventilador de molho, né, minha filha? Pra poder já eu começar. Que eu nem sento. Eu sento 2 minutinhos, porque a coluna não aguenta, né, minha filha? Já logo se levanto e vou trabalhar, minha filha. Porque se eu sentar, o sangue esfriar, eu não faço mais nada. E pra mim, se vocês são desse modelo. Porque se meu sangue esfriar, eu não consigo fazer mais nada, minha filha. E o meu neném estava bastante agitado, porque eu estava aqui na luta e ele fica bastante agitado. Louvado seja Deus, tá com saúde, né? E tem que mexer nele. E minha filha, botei mudo, mas já terminei de lavar todas as roupas. Já estão todas estendidas, cheirosinha aqui no varal, só para secar, né, minha filha? Glória a Deus, missão dada, missão cumprida, minha filha, com sucesso, porque Deus é maravilhoso. Vamos aqui para outra etapa, que é o quê? A minha lavanderia e os ventiladores, que estava precisando de ser limpo. Faxinei todinha a minha lavanderia. Deixei aqui tudo limpinho, minha filha. Mas primeiro eu comecei pelo quê? Pelos ventiladores. A cor dessa hélice, minha filha. Minha filha, se eu não fazer, não tem quem faça, né, minha filha? E é isso. Aí eu tô mostrando essa escovinha, porque que vai ser para eu esfregar. Desculpa aí pela gagueja. E tava cheio de lixo. A minha lavanderia, né, minha filha? Começar aqui lavando a hélice do ventilador, né, minha filha? Esfregue com as mãos chiquititas
Eu vou começar a lavar aqui os ventiladores não, as peças dos ventiladores. Minha filha, eu mostrei, depois que o ventilador estava limpo, eu estava acelerada aqui logo para terminar. Eu estava muito cansada, já estava aqui xoxa, capenga e anêmica, né? Aí eu estava aqui acelerada, então eu nem mostrei os ventiladores limpos e montados. Tá, minha filha? Então bora embora, fica aqui com a faxina nesses ventilador e no meu terraço, então bora lá. Cuide a minha filha. Spending the night in Dixon, 60-odd miles from a plan. Is it too late to learn to listen? Too late to be less a man. How many yesterdays are between us now? How many yesterdays are between us now? Carried it all, cobbling miles as we go, a line at a time, or a sad swan song, offering up purple prose. And I'd find you if I could, invite you to the final act. But I think it's understood, nothing good can come of that. How many yesterdays are between us now? How many yesterdays are between us now? Yesterdays are between us now.
some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh. You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 De lavar minha lavanderia, ficou toda limpinha, ó. Tá até gosto de ver, gente. Lavei tudo, só tem esse lixo que as crianças vão juntar, que eu mesmo não aguento mais nada. Ó, ficou tudo limpinho, roupa lavada, área de serviço limpa, tudo ok. Creio eu que vai esse vídeo hoje, se não der, vai amanhã, mas vai hoje sim, umas 7, 8 horas, tá chegando um vídeo aí pra vocês. Porque eu também tô sem internet, né? Mas vai dar certo. Aí ficou assim, tudo limpinho, gente. Tudo ok. Glória a Deus. Então, meninas, esse foi o vídeo de hoje. Deixa eu virar vocês pra cá. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado, tá? Fiz com muito amor, com muito carinho, com muita dedicação. Tô cansada, tô xoxa, tô capenga, tô anêmica. Lavei muita roupa, né? Muita roupa. Ainda lavei os ventilador. Lavei minha área de serviço. Agora eu vou tomar um banho. Vou deitar na minha cama. Vou sentar na cadeira para poder editar esse vídeo. Hoje é terça-feira. Aqui na minha cidade é feriado, né? E eu ferio? Não ferio. Serviço demais. Os pés tá aqui me matando, inchado, doendo. Mas que sensação de paz. Ver tudo limpinho, tudo organizado no lugar, né, minha filha? Não, é bom demais, você tá doido. Então tá, minha gente. Se gostar desse vídeo, solte o dedo no like. Hype os nossos vídeos, não por nossos anúncios. Se inscreve aí, rumo a 4.300 inscritos, né? E é isso, meus amores. Vocês param de seguir no meu Instagram. Meu nome lá é Vida Simples com Letícia. E é isso, meninas. Um beijo, um cheiro. Fiquem todas com Deus. E até nosso próximo encontro, se Deus quiser. Tchau. Fui. Tchau.